Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa si ringan megajang i Kerajaan Surga, ikataken kami mbue bujur Tuhan i bas penemanindu ras pe pengarak-ngarakndu i bas kami ndalani kegeluhen kami. Seh bas minggu enda pe Tuhan lit denga kami bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kemahenndu, pendeta kami, Pendeta Rosa, si kari nehken katandu Tuhan. Pasu-pasundu ia, urapindu ia Tuhan, gelah katandu e banci ipesehna, janah kerina perpulungenndu i ja pe ringan si megikenca Bapa, erpegegeh arah katandu e nari. Bage pe Tuhan, diaken kami si nehken liturgi i bas minggu enda pe, ia pe pasu-pasundu, berekenndu gegeh ras urapindu ia urapen si mbaru. Gelah i bas mbabaken liturgi pe kari Tuhan, banci kerina erdalen alu mehuli. Endesken kami kerina ibadah enda ku bas tanNdu, benana nari seh bungina, gelahna kerina banci erdalen alu mehuli. I bas Yesus Kristus, Penebus kami, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Senina dingen turang i bas Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jubilate. E me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa, si enggo bebasken kita. Ersuraklah, haleluya. Mari, rende kita muji Tuhan, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 358, siendeken bait pertama, siendeken kari dua kali. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita. I bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita. Kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Masmur 98 ayat 4, bagenda katana. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 399, bait 1 ras si peduaken. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta, 309 ayat 1 ras si pedua. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata mengapuli ia. Ketuahen kalak si meteru ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, arah ende-endenta nomor 218 ayat 1 ras si peteluken. Gundari seh kita ku pengogen Kata Dibata bagian si pemena. si ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Bagenda katana, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pegermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipesikap pusuh ras peratenta, sibegiken kerna khotbah i bas minggu enda ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata si dem alu kekelengen, Dibata si sembah kami i bas Jesus Kristus si nemani kegeluhen kami. Ibegiken kami ka sada bagin i bas kataNdu, Bapa, ngerana Kam ku tengah-tengah kami, sebab kami enggo sikap megikenca. Pasu-pasuNdu kami kerina. Kuasai kami alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, Tuhan, bage pe kerna kemahenNdu si nehken kataNdu enda. Pasu-pasuNdu ia. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia, si jadi bahan renungenta, 1 Kronika 16. 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36, kuogeken i jenda man banta kerina. Meriahlah, o doni ras langit. Turikenlah man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbal-mbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen, ersurak-surak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngataken, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Erpengarapen kita Dibata tetap masu-masu kita i bas wari enda pe. Tetap kita iarak-arak Dibata. Si jadi tema man banta i bas wari enda emkap, "Bersorak-sorailah di hadapan Tuhan." Adi bahasa Karona, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan." Erlajar kita arah bangsa Israel enda, enda si oge ndai 1 Kronika 16 ayat 31, e me bagin i bas ende-enden pujin ngataken bujur Raja Daud. Ya, Raja Daud ngataken bujur erkiteken peti perpadanen atau tabek perjanjian enggo seh, ya, enggo seh i kuta Jerusalem. E maka perbahan bagenda igejapken, ya, Raja Daud bage pe bangsa Israel uga pengarak-ngarak Tuhan kerna kegeluhen bangsa enda. E maka Raja Daud nuruh Asap ras kerina anggota keluarga, gelah ngendesken puji-pujin arah ende-enden si meriah, maka ersurak ia muji gelar Tuhan. Ayat 31 enda me bagin puji-pujin si iendeken Asap ras keluargana. Nina, "Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja." Jadi, engkai makana banci bangsa enda ersurak-surak meriah? Erkiteken tergejap bas ia makana Dibata e Tuhan ras Raja. Dibata e Tuhan ras Raja si nepa doni enda. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, kita pe i bas kegeluhenta si tep-tep wari, ya, perlu kita ngendeken ras ersurak meriah i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Engkai maka kita harus ersurak ras rende? Erkiteken si pemena, ya, adi siukuri engkai maka banci kita ersurak, adi bangsa Israel ndai ersurak erkiteken Tuhan enggo ngarak-ngarak kegeluhenna, Tuhan enggo masu-masu bangsa Israel, mulai kin Mesir nari seh ku Jerusalem iarak-arak Tuhan. Aminna pe mungkin lit perbeben tantangen si nihadapina. Tapi tergejap i bas ia, i bas kerina perdalanen kegeluhen bangsa enda, Tuhan tetap hadir, Tuhan tetap nemani. E maka man banta pe alasen uga maka banci kita ersurak muji Tuhan, ya, pertama, emkap si gejap. Maka tiap wari, ya, tiap wari e pasu-pasu Tuhan atau anugerah Allah itu ada dalam kehidupan kita. Tiap wari e pasu-pasu Tuhan ngarak-ngarak kegeluhenta sekalak-sekalak. Seh banci kita wari Minggu enda pe erbaktin denga. Aminna pe mungkin langa banci kita pulung secara nyata, tapi pe pasu-pasu Tuhan denga kita i bas rumahta sekalak-sekalak, berekenna kita kesehatan. E maka kita muji Tuhan. E maka si peduaken, engkai maka kita harus ersurak muji Dibata? Tuhan e mehuli kal. Keleng atena la ersibar. Aminna pe deleng undu-undu, ya, doni enda pe bene ras si debanna, tapi keleng ate Tuhan e tetap. Keleng ate Tuhan e la keri, ya, man banta kerina. Aminna pe mungkin keleng ate Tuhan e la bage ukurta, penderitaan, kesusahen, tantangen lit bas kita, tapi tek kita Dibata tetap i je. Labo kudiatna kita sisada i bas menghadapi kerina perbeben enda. E maka tetaplah kita ersurak muji Tuhan. Si peteluken, engkai maka kita memuji Dibata? Tuhan e me si nepa kita. Tuhan adalah pencipta kita dan kita adalah ciptaan-Nya. Tentu, adi Ia si nepa kita, kita harus taat, ya, setia, tunduk man pencipta kita. Maka salah sada si bahan kita sebagai ciptaan adalah menyanyi, bersorak-sorai, memuji, memuliakan pencipta kita. Tentu, doni ras kita pe ras kerina isina enda Dibata si empuna. Aminna pe genduari corona, covid, ya, ekonomi ras si debanna la tertentu, ya, mungkin kita kadang bosan di rumah dan sebagainya, tapi tetaplah kita bersukacita, tetaplah kita bersyukur, tetap kita bersorak-sorai karena kenapa? Keselamatan, ya, keselamatan sudah ada pada kita, keselamatan kekal si iberiken Tuhan arah Yesus Kristus. E la banci ibandingken, ya, atau itukur alu sen. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, ula kita mbiar, Dibata si nepa kita, kita enda Dibata si empuna. Jadi, kai dage, ya, adi ndai alasen kai maka kita muji Tuhan lit telu, e maka genduari kai manfaatna? Kai manfaatna kita muji-muji Tuhan? Ya. Si perlebe, manfaat kita muji Dibata, hati, ya, perukuren, tapi pusuhta dipenuhi damai sejahtera. Ya. Lit je kemalemen ate, adi kita muji-muji Dibata alu pusuh, ya, with all your heart, nina, dengan segala, ya, pusuhndu, dengan bersungguh-sungguh kita memuji, memuliakan nama Tuhan. Lit je kedamaian. E maka adi enggo dame pusuhta, malem ateta, tentu kekebalan tubuh kita, imunitas tubuh kita akan naik. Ya. Dan ketika kita menyanyi dari hati, memuji, memuliakan nama Tuhan dengan sorak-sorai, stres pun menjauh. Karena ada sukacita dari hati. E maka si peduaken, manfaat kita memuji memuliakan nama Tuhan. Hadirat Tuhan memenuhi hati, pikiran kita, dan orang-orang sekeliling kita. Adi meriah kap siakap bas pusuhta nari, me terpancar nge arah ayonta. Tentu jumpa kita ras kalak si deban, siang ayonta, meriah kap kalak jumpa ras kita. Mungkin melala perbeben, tapi la e fokus kita. Melala bebanta, sakit pinakit bas kulanta, tapi la sakit pinakit e fokus kita. Fokus kita adalah sukacita besar. Keselamatan Tuhan itu luar biasa. Dan pemeliharaan Tuhan, penemani Tuhan, hadirat Tuhan itu yang terus kita ingat. Tuhan di sini bersama dengan saya. Tuhan tidak pernah meninggalkan saya. Jadi, sada cerita tentang sekalak anak, yaitu kisah nyata. Anak ini masuk rumah sakit, dan dia masuk rumah sakit membawa satu pengaruh besar di dalam rumah sakit itu. Engkai, erkiteken ia ketika jumpa sama perawat, dia selalu bernyanyi, dia selalu bersukacita. E maka setiap orang yang jumpa dengan dia juga ikut bersukacita. Dan bed yang di sebelahnya juga ikut senang karena anak ini selalu bernyanyi dan bersukacita. E makana mulih anak-anak dari rumah sakit nari, banyak orang kehilangan. Ya, banyak orang kehilangan karena rumah sakit itu berubah karena anak ini tadi masuk. Tadinya rumah sakit itu begitu mencekam, anak ini masuk, ada sukacita. Ya, yang tadinya mungkin sakitnya sudah parah, ada pengharapan, sehingga ada sukacita, ruangan itu menjadi bahagia dan sukacita. E maka isungkun, lit si nungkuni anak-anak enda ndai. Engkai makana banci kam terus bersukacita? Kai me rahasiana? Nina sekalak jelma man anak-anak enda ndai. Cuman satu rahasianya. Setiap mataku, ke mana kulihat mataku tertuju, ada Yesus tersenyum bagiku, nina. Jadi enda me rahasiana. Sehingga anak-anak enda, aminna pe ia sakit, ya, anak ndai sakit kanker, tapi dia tidak mengalami dukacita, tapi dia bersukacita. Karena kenapa? Ketika sakit itu datang, ke mana matanya melihat, di situ nampaknya Yesus tersenyum. Jadi, man banta pe perpulungen Tuhan, si ingat, si Yesus e tersenyum man banta, hadiratna, kehadiran Tuhan Yesus itu ada terus dalam hidup kita. Sehingga kita mampu terus untuk bersukacita, mampu kita bersorak-sorai. La fokus ku perbeben, la fokus ku pinakit, tapi fokusta ku Yesus yang sedang tersenyum dan menguatkan kita. Si peteluken, manfaatna kita bersukacita dan bernyanyi adalah kuasa dan mujizat Tuhan, ya, ada pada kita. Kuasa Tuhan ada pada kita, kita akan berkemenangan karena kuasa Allah pada waktunya. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, mari ula kita bosan nimai kuasa Tuhan ras mujizatna. Alu kai ndai ikataken Epesus si ogeken liturgos ndai. Epesus 5 ikataken, si pertama nina, i bas kita ngisi waktu, perdiatekenlah lagu langkahndu. Mari siperdiateken lagu langkahta. Enggo nge kita muji-muji Tuhan? Enggo nge urak kita rusur mengeluh, ya, i bas masa-masa corona enda? Enggo nge siganti alu sukacita dan sorak-sorai? Mari siperdiateken lagu langkahta, sipeduaken, ya. Pergunaken waktu si lit i bas kita alu mehuli. Pergunaken waktu. Bagi anak-anak ndai, sakit pe ia, pergunaken waktu alu tetap, ya, ngelemi. Maka ivisualisasi ianggapna maka Yesus e tetap tersenyum man bana. E maka pergunaken waktu e alu tidak hanya untuk dirinya, tapi juga membawa berkat bagi orang lain. Kita pe bage, pergunaken waktuta untuk menjadi berkat, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sebab wari-wari enda jahat, la sieteh kai si terjadi, maka selama ada waktu, mari kita memuji dan memuliakan gelar Tuhan. Si peteluken nina ndai bas Epesus ndai, pergermetken kai si ngena ate Tuhan. Pergermetken kai si ngena ate Tuhan si bahan kita, alu kai? Hidup di dalam Roh Tuhan. Tapi la banci kita sieteh kai ate Tuhan man banta, la sieteh adi la lit je Kesah Si Badia e. Tapi adi lit Kesah Si Badia, geluh kita, bergaul kita dengan Roh Tuhan, maka kita akan mampu megermet, mengetahui apa yang Tuhan mau kita lakukan dalam hidup kita. Si peempatken, ula kita mabuk, nina kai, alu minumen anggur. Artinya ula mabuk. Labo terjeng kita minumen anggur ngenca mabuk i jenda. Tapi mungkin kita mabuk, mungkin mabuk maksudnya di sini tidak berpikir normal. Ya, sudah berpikir lari dari akal sehat, enda maksudna mabuk jenda. Jadi ula kita kari mabuk, lari kita dari kenyataan, ya, bukan kebosanna kita, ya, enggo kita putus harapan, jadi ula bage. Tapi nina, adi jumpa kita ras teman, rende pake Mazmur, pujian, lagu rohani, dengan sungguh-sungguh nina ndai Efesus 5. Dengan sungguh-sungguh ras alu ukur si dem, alu pengataken bujur. I bas si kuga-kugana pe. Ya, jadi memang kata Dibata enda pas kal. Ya, kadang mesera siakap adi enggo reh bas kita. Tapi adi sangana senang kita masuk kita ngataken bujur, meriah siakap. Tapi kugana Dibata, adi kesusahan e reh man banta. Adi la bage ukurta, masuk nge kita tetap bersorak-sorai, ngataken bujur ras kemuliaan gelarNa. Dibata terpuji i bas gelarNa. Situtup alu kita ngoge Efesus 5. Ya, mari sioge ras-ras. Efesus 5 ayat 19 sampai 20. Efesus 5 Efesus 5 ayat 19 sampai 20, bagian ogenta ndai. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make Masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras Masmur man Tuhan, alu ukur dem pengataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ya. Endeken ende-enden ras Masmur man Tuhan, alu ukur si dem, alu pengataken bujur, bukan dengan keterpaksaan, tapi dengan ucapan syukur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata, subuk kerna kai pe, enda si luar biasana, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Tuhan si masu-masu alu katana, tetap kita nggeluh ersorak-sorai man Tuhan, erkiteken keleng atena man banta, alu ngendeken ende-enden pujin, memuliaken gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bagi bangsa Israel ndai pe igejapkenna maka pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhen bangsa enda seh ku pe Jerusalem alu dem keriahen. E maka pujina gelarNdu alu sorak-sorai, bage pe kami genduari Bapa tergejap i bas kami kehadiran Tuhan, Roh Tuhan nyata i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu kami Bapa, gelah ngasup kami rende muji gelar Tuhan, bersorak-sorai di hadapan Tuhan. Aminna pe mungkin melala perbeben, tantangen si nihadapi kami, tapi la erbanca kami ndauh ras Kam. Bujur Bapa, tetap KesahNdu si nemani kami, tetap Kam Tuhan Yesus nampati bage pe ngarak-ngarak kegeluhen kami sekalak-sekalak. Enda pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, raduken kerina kalak tek i bas kerina ingan ras paksa, mari ras kita ngakuken kinitekenta alu ngatakenca ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si mula-mula nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kembohen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Dibata. Ersikap kita i bas nehken persembahenta, si jadi palas Kata Dibata, i bas kita nehken persembahenta, Masmur 100 ayat 2. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Tupung kita mereken persembahenta, mari kita memuji Tuhan i bas Ende-endenta 445 ayat 1. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipesikap pusuhta, ras kita siban pertoton persembahan bage pe pertoton syafaat, ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, iberekenNdu kesempaten man kami guna beribadah i bas wari Minggu enda. La lupa kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Erkiteken Tuhan tetap nemani kami, ergejap i bas pusuh kami, Bapa, meriah ukur kami, ibereken kami sada bagin ku adep-adepen Tuhan. Alu persembahen enda, Bapa, alokenndu, Tuhan, gelah arah persembahen enda erguna bagi pebelangken kinirajan Tuhan, erguna bagi pelayanan gereja GBKP. Bage pe ertoto kami kerna si lit ras si tading i bas kami pe, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina, gelah ngasup kami makekenca sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe man perpulungen kerina, Tuhan, i japa pe ia ringan, terkhusus perpulungen Bumi Anggrek. Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan, berekenNdu kesehaten, Bapa, berekenNdu kiniteken si paguh, pasu-pasuNdu pendahin bage pe usaha kami, pasu-pasuNdu kegeluhen kami, Bapa, gelah ngasup kami makeken waktu bage pe makeken si lit guna kebutuhen kami bage pe guna kami banci muji gelar Tuhan i bas geluh kami. Bage pe Bapa, i bas genduari enda masa pandemi COVID-19 ntah pe virus corona lenga dung, Bapa. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan, gelah kami tetap erpengendes man Tuhan, ertoto man baNdu, Bapa, maka Tuhan banci mereken sepang pulah alu cara Tuhan. Gelah banci virus enda segera berakhir, Tuhan Yesus. Pasu-pasuNdu kami kerina. Ras tetap kami pe, Bapa, ngasup menjaga ras mendisiplinken diri kami, gelah menjaga kesehaten kami, menjaga diri kami, adi la perlu la kami ndarat, Tuhan. Gelah banci min virus enda terputus, Bapa, la ia tersebar luas. E maka pasu-pasuNdu kami, gelah kami pe banci megermet, megiken kai sura-sura Tuhan ilakoken kami, sura-sura si mehuli, Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, bage pe perpulungenNdu si genduari paksana sakit. Mari, Bapa, nadaken tanNdu si melias, gelah banci perpulungenNdu enda sehat, Bapa. Tek kami, Tuhan, pasu-pasuNdu tambar, pasu-pasuNdu istirahat bage pe pangan si ikonsumsina banci ia sehat pulih sakit, i bas sakitna nari. Bage pe Bapa, keluarga si nemani, si naturang kami enda pe berekenNdu man bana kesabaren ras kesehatan. Bage pe man bangsa ras negara kami, Bapa, pasu-pasuNdu pemimpin pemerintah kami mulai pusat seh ku daerah. Gelah ngasup pe ia mimpin negara enda, Tuhan. Gelah negara enda pe tetap tangguh, Bapa, i bas menghadapi perbeben COVID-19 enda. Bage pe perbeben perekonomian kerina banci terlewati, Tuhan, adi lit gegeh Tuhan ipakeken kami i bas geluh kami. Bage pe ertoto kami man para medis, Tuhan, dokter, perawat, ras si erdahin i bas rumah sakit i japa pe ringan. Kam si masu-masusa, Bapa, berekenNdu kesehaten, lindungiNdu ia, Bapa, gelah banci ia sehat, Tuhan, banci ka ia jumpa ras keluargana kerina, banci ka ia muji ras pemuliaken gelar Tuhan i bas kegeluhenna. Tek kami, Bapa, tetap ipakekenNdu ia guna jadi pasu-pasu man nterem jelma. E maka tetap berekenNdu kesehaten, Bapa, temanindu ia, Tuhan. Bage pe, Bapa, ertoto kami man kerina serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, ras keluarga kerina e pe iendesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhan saja si masu-masu kami, gelah kami pe ngasup melayani Tuhan bagi si ngena ate Tuhan. Alu tutus ate kami banci melayanindu. Aminna pe mungkin kami hanya melalui virtual, Tuhan, tapi enda pe la mengkurangi pelayanan kami. Masu-masundu kami kerina, Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami manusia. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngogeken ras belasken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdilonNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersurak me aku naksiken kininisanNdu. Tuhan tetap setia, njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, arah ende-endenta 295 siendeken ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan si belasken dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta enggo banci sidungi alu mehuli. Mari situtup alu pertoton, ertoto kita. Malem kel ate kami dingen meriah ukur kami, Bapa, enggo banci ipuji-puji kami gelarNdu bage pe idengkehken kami kataNdu. Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan, bage pe perpulungenNdu i ja pe genduari ringan, gelahna tuhu-tuhu kataNdu enda banci jadi pergegeh man kami. Tole pe, Bapa, ertoto kami kerna kemahenNdu, pendeta kami si nehken kataNdu i bas minggu enda. Tetap bereNdu kesehaten, berekenNdu gegeh, berekenNdu kengasupen ia ngelai tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasuNdu kerina isi jabuna, Bapa. Bage pe diaken kami, Tuhan, si enggo nehken liturgi i bas ibadah enda, enda pe endesken kami diaken kami enda ku bas tanNdu. Pasu-pasuNdu kerina isi jabuna, kesehaten, usaha pendahinna, bage pe Tuhan, tetap berekenNdu urapen si mbaru, gelah ia pe Tuhan tetap semangat ngelai i bas gerejaNdu. La lupa kami ertoto man kerina kami si muat bagin i bas persikapen ibadah enda, si erbanca banci erdalan alu mehuli Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu kami kerina, tetap kami berekenNdu kesehaten, ras pe tetap berekenNdu kami kiniteken si paguh. Enda toto sembah kami, Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.